eko monas naikha tabo khang mono godok sinai logo moya alu te banta milo banta gete khamka shikam gete khangra di godok jak. Hello everyone, I'm shopping nurok jono kisa ni kata video tok kese mani ani yang wate bu phai tong wate kise phai tong tabo ke tok bubuk sanam lai na kisa an besai tok bubuk pai tu fipu tok bubuk ang sana mu sau ni ke baksa borok ke tok bubuk rok sa sai me am ang henge tok bubuk rok ke thok jaga apni bagai bo pai family ta tabuk hingke ang tok bubuk sanam liya ani besai tok bubuk sanam sito ang ke wak bahan songna nangnai pu tabok babu wak bahan pai to family wak bahan bo tongoi ko wak bahan tabuk mono sui se songna nangnai ta hingke norok bai direct moi rok song pai agoi malai sinai mayo khisoka guys fungo mai cha jaya bala amni bagai tabok moi song tongo hingke ama wak bahan songjak wak bahan songna tongo hingke temungsa hingke tok bubuk rok bekharok pengi tongtang sana hone tabok dipodni 3ta baji tongo wate ukhai tongo fungo bo mai cha jaya hangga babnu ba mayo khisoka tini an besai ane keti rok to yo khai jak sadi ne hepnang chai kota moi rok song tong ke ba as tabo ke mai masa sinai mai okri soka eko mai khrutu phaijak yang hangke tok bu pengjak hangke yang wak bahan mai kisa sai pa kha mai okri we ngata bo mai chanai ang mai rok cha pa koi norok pai mai sinai sari kaham jotono guys tabo ke ang eko sip chana yo an besai bazar thangpur sip pai to boi famani sa jeta o sip nang ngata bo se sana nai ta difo jora bo mai rok sai thong khang ke difo jora bo apni bagai tabo ke sip chash nai mo sana mo sana ta phone chip sijina re ya mona bukalan te na mane buje kon mane sijigi chana sre ya mo mase ma tong nai ang tam jani matang do sip mase gari bo sarok dum mana ni kon khal kri la kon mal kre alu ni sip semua sana garana nah lihat so guys tabok ke hoti mai song tongang iko mai box sagai rezak ke moi hinge tam songai same ko anjaga ke bazar thangjak bo tam toy phena same ko ta mo bazar ni phai ke se tam toy phai nai afro ke moi song sinita segang ang mai song jong ta so guys tabok ke mai song pai kha ke anjala bonongo phai ka bo ke tabok moi song na bagai alo hele bido kansale sumjaya abani bai bona kam ke phonong dia angke marken leng jago tabok kisa sam khain leng jago haina saijing asong nam bojana ma leng jago shu abani bai asu chongkha moi ke bo song sinita mai ke to ang song pai kha tengo watai ni jara to sini rubber sheet rok se lami mai ai ko orobo gete sagao nai di eko kisibula mo watai mang se phai rong gete bo lai man sina tabo ke price yang lai gana eko patabu shil nai angkap kotoro nang liya kap sikono nang sinai tan tana ongkha asuk subung irna nang terupo ano mo sayang tama na lagi sprite ni jong todo late jaw na
Alas spray ni kita tolak aja. Spray yang ke totra latih rezak begini. So guys, tabuk ke macam sinai, tini di purung ke macam na boleh rita kaseng, 3:30 rogo sedih puni macam ke ba, tabuk horbo, leri jauh tabuk kote tembak dong, 9:30 baje naik dong, tabuk se, macam naik serasa tukang, tabuk microwave kesak, mui bekeri, mui hamia, yang sosa razak, ke macam ini agana, ke norong direct, kena pungu, mana sinai. Good morning guys, jotono phung kaham salse kai pheke ko saltini ke satung tungmani hor ke wate pheka angke tabok mukhan rusu bai mane ro hubai ko mai hinge bokse jak moi hinge songya ko moi hinge muya mungsa godok khlainai te osunai beramti khanya osunai blai beramti khlainai osunai blai hinge thokri kya sai miang yogo janai ta songborok songjanai nga te mungsa mo hidang khainai hinge an makan tam dan warik sa gon motong mai an besai ke muya godok sana hanai sini nogana muya tongo muya kong ni phainan thangata angke phaili ta phunga siri ni ya an besai muya rok phaite pheke norong no phunung nai mamlang muya se jo wati muya ya but besung maya kong ni man kinong godok sana ba waisa purana ama song milok bandarok to beri phainai te khumdor peirok to beri phainai সগসি থাংপাইকা খমদর bai hinge to odek khibiro paikyang ngi ko milok banda simi kisa kaham tongo mono tini kodo gori chanai yang hingke mukhui tongo tani mukhui belai mono ke songnai mongge usne belai bisingo je kaham tongmani mo songi risinai sogi thangpaika naigi do sana hani tongmase sajaya sana hamase sajaya mang tongo se sogi thangpaika mo huni usunde se huni usunde tabuk mono chibi maro pasinai mono naige na do mau beba sogi thangpai kya mono chibi maro pasinai sana jong mani sa zge hange ba mui rok tong jong ge ba bani bai sogi thangpai kya osune belai ba mokhui sogi thangata hange mono chimi mui ari kodok khaisa sinai tabuk khyang muya khungnai ko muya wamlang muya sini nok sakani anjala phaito phegeta tabo khang mono sanamoi nagana ke moi arok sana bai koi narok bai malai sinai tabo khunke ani gotok moi ready khaise ko ang bok sai rajak tong nugui mankhana ke yang hingke hungni banta lok banta dahan moi lok banta dahan amno godok rana ba sui tongo tabo khe ani moi bok sai ro mani nai lagena do eko motom soka guys thapa se song tong do gas hingke mai songoi rokha hingke godok hingke oro khaisina nei tabok eko mona sinaikha te kisa hingke godok risinai guys tabok khe godok moi tikhlaikha hingke bwtui rok bo silainakha hingke tabok khe ang mono godok sinai hingke muya rok godok paikoi norok bai direct mai chapru malai sinaita guys tabok khe mai rok chasinai mai rok krikha hingke moi hingke to godok simi mungsa te ama alu baja khaitonga ang hingke to alu baja chaya aboni bagui tabok ang mai chasinai hingke ani bwsai hingke manai ni bwkhnai raima tongkha manai phai no bwkhnai radi hinpai tabok funga sisiri bwkhnai raima tongo funga sisiri tabok 8:30 baji tongo hingke bo pore chasitok angkhe ani bikirok chajaknai tongo aboni bagui ang mai ma chasinai norokno ani godogo tam rokha amo sana se pawai thangkha ani godogo muya alu te banta milok banta hingke khamka sikam hingke khangra di godok jak thok chokha